Mor torfóttu zanar salam, Abu Ammar Jununi, ziba ustad Haled. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja gudai añár uggwá bái, aijja ARN TV News or torfóttu aijja ar bar házir óiyi. Aijja 22 tarík, 5 mac, 2025. Aijja kessú engilla Arkanor bútoror hotá dó ar kessú engilla bidecór kessú engilla hotá hoiyum buli acá gorír. Ar foóila sátor mazé Arkanor bútore ziín niki Mog bagi manúic ókkol dóijje, ar ze taráre niki ziyólhánar mazé foóñsai diyé dóri dóriyoré. Arkanor bútore ziín niki engilla manúic dóri baade ziyólor mazé gólai dile iínoré wafes Mog bagiye eri diyé hoódde yíanoré yó zanai giyé. Ar engilla becá becí tará ziyólhánar mazé accíl dé, étolla ítara nizor maa baforé hára félaiye, ar maa bafor talac nofar, ar ítararé hon hoçé loigiyé fatta sára yó nái de yíanolla bóliyoré ziyólhánattú manúic ziín eri diyé íin zassé, ar engilla Bangladecór ekuli yó aibólla bóliyoré taráttu honó mouka nái de yíano uggwá báiye añárar hañsé riport goijjé. Ítararé bec adiyar engilla Mog bagi ókkole engilla ze zeddúr fare eddúr tuáñra zoogói buli hoiyóre engilla Mog bagiye hókum goijjé hoódde yíanoré yó zanai giyé. Ar engilla aziya yó engilla 100 manúic foijjonto aziya yó eri diyé de íntun zanai giyé. Ar engilla becá becí engilla ziyólhánattú engilla manúic ókkol Mog bagiye ar engilla nelai diyé hoódde yíanoré yó dahá zar. Ar engilla Mog bagiye bec adiyar engilla ehón din bodin militarittú faile yó hár, ar engilla ARSA ttú yó faile hár de yíanolla bóli ehón Mog bagi ókkol becá becí engilla hucíyar ói giyói. Ar engilla Mog bagi engilla duní dhaiyattú zettór mazé fiça háibolla mumikká engilla Allah Allah óiye yíanolla bóli tará hári nofaribó de yíanolla bóliyoré bec adiyar Rohingya ókkoloré yó eri di féledde yíanoré yó zanai giyé. Ar engilla militarittú uottú hámela goríbo de íbar mazé bec adiyar engilla meçir tolottú yó engilla bec adiya Mog loiyóre engilla Mog ókkoloré maribólla bóliyoré furafuri militarir torfóttun toiyari loiyé de yíano zanai giyé. Ar engilla bec adiyar engilla añárar Mog hoóde íba oinno zati koum é decittá noó, ar engilla Mog hoóde íba Nepalor, Indiyar Mog, Bangladecór Mog de yíanolla bóli Arkanor mazé, Arkanoré dohól gorón hoóde yían ekkán dhoóñr cóoc hotá noó. Kiyólla hoilé Arkan hoóde yíanor mazé zodi militari hókum gorí accíl de thaimor mazé honó Moge, honó dole engilla hókumot gorí nofaré. Aziya thaimor mazé 2024 salot engilla Bormar hókumotoré Mog bagi ókkole duñrai diyóre, ar engilla tará hókumot goittó saádde ói tákile honóttor mazé ítara Mog bagi ókkoloré engilla militarir torfóttun hókumot goittó nodibó de yíanolla bóliyoré bec adiyar engilla militari hoói fare, kintu taráre maribó de Mog bagiré, ar Mog bagiré engilla ain ana diyé, kintu ana diyé kintu Mog bagiré Arkanor bútore engilla hámaha hókumot goittó nodibó taráre yíanolla bóliyoré militarir torfóttun furafur kucíc gorí zar, itaráre zobordos maribó de yíanolla bóliyoré tarár torfóttun becá becí kucíc gorédde yíanoré yó zanai giyé. Ar engilla ARSA r torfóttun bec adiyar engilla kessú engilla Rohingya ókkoloré jenosaid goijjé de yíanor bodolaré engilla ARSA r torfóttun mumikká loibó buli hoiyóre yó engilla Mog bagiré hucíyari diyé, zoldittú zoldi tuáñra zodi larái bon nogoródde ói tákile, tuáñra Arkanor bútore maincóre mara dóra bon nogoródde ói tákile, tuáñra Rohingyare zulum nogoríba bóliyoré tuáñra añárattún hucíyari diya za tuáñraré, zodi tuáñra zodi engilla Rohingya pablikore, musolmanore tuáñra zodi mara dóra goródde ói tákile, jenosaid goródde ói tákile, añára yó tuáñraré, tuáñrar hálot, tuáñrar ziín niki noccóddo fura felaiyum buli hoiyóre ARSA r torfóttun zuab diyé hoódde yíano zanai giyé. Ar engilla bec adiyar engilla ARSA r dormiyanor mazé, Mog bagir dormiyanor mazé mukabela solédde din bodin, yíanor mazé Mog bagi ókkol din bodin engilla moraddo, ar engilla gali, ar engilla ítarattú becá becí malfottor óddor, ar engilla kobza gorí faredde yíanolla bóli becá becí Mog bagi ókkole ARSA re becá becí engilla dhoradde, yíano kessú ítara báfa sinta gorédde, yíano tará Telegramot de Twitteror mazé lekédde, yíanoré yó mumikká ARSA r torfóttu pablikor uore engilla hórtal goríbo de yían añárattú becá becí dhor lager buli hoiyóre yó engilla Mogor midiyar mazé lekédde íntun zanai giyé. Ar engilla bec adiyar engilla kessú engilla aziya Bandorbonor ékule ziín niki Mog ókkol Bormar mazé foóñsaibólla bóliyoré Engilla ziín niki asé Bandorbon óntu Mog ókkol fargaraibólla buli, foóñsaibólla buli oriyó, ar engilla Arkanor bútore beca beci engilla hodún foóñiccé goi, ar hodún foóñsi no fare hoódde yián oriyó zana giyé. Ar engilla Mog bagi ókkole beca beci engilla Ruáingare engilla farattú nelai nelai sek gorédde, gór gór sek gorér hoór, ar engilla Mondu Cuezar, ar engilla ziyán niki engilla Boli Bazar asé, Boli Bazar éçiyó, ar ziyán niki engilla Dheboinna asé, Dheboinnar éçiyó engilla beca diyar engilla tará mukabala ar sódda engilla Mog bagir miyanor mazé mukabala ór hoódde yián oriyó zana giyé. Ar engilla beca diyar engilla tarár torfóttun engilla zobordost lorai goríbo de yián tará beca beci engilla moraddo gali no saibó buli hoiyóre ARSA membar ekzone RRTV News or mazé engilla hóbor zanai de yián to zana giyé. Ar engilla beca beci ziín niki engilla ar Thailandor Prime Minister, ar engilla Americanor Prime Minister, ar zibá niki Saudi Arabor Prime Minister asé, itará dormiyanor mazé ar engilla China loiyóre Russia loi ar beca beci engilla taalukot gom rakíyore Ruáingar otónor mazé Ruáingar repatriation, Ruáingar mabalare hál goríbolla buliyóre muúmikká uggúa tarár dhoóñr uggúa meeting asé de íbar mazé ar engilla Ruáingare Bangladecóttun wafes ítarare hon torika loiyóre engilla gosíbo de ar hon torika loiyóre tarare engilla laka fargaraibó de, iínor babote mosolla hál goríbolla buliyóre beca diyar uggúa dhoóñr meeting asé. Ar yiánor mazé ar Saudi Arab ó camil táibo, American ó camil táibo, China yó, ar engilla Thailand ó, ar engilla Bangladecór Doctor Yunus ó fúañti sáa táibo de yián oriyó zana giyé. Ar ítarar dormiyanor mazé Ruáingar mosolla beca diyar engilla hál goríbolla, ar tarár dormiyanor mazé tará ziín niki engilla Mog ókkolore genocide goijjé military Mog bagi ókkole, iínor bodolare ítara furafuddi andoriyóre Ruáingar mosolla hál goríbolla tarár torfóttun muúmikká kucíc gorédde yián oriyó zana giyé. Ar beca beci engilla Ruáingar hálotore zodi engilla taki diyé dói tákile muúmikká Ruáingallai horotal asé buli hoiyóre hoódde yó dahá giyé. Ar engilla Bangladecór mazé yó beca beci engilla zamati dua Hefazate Islame engilla zibá niki Doctor Yunus asé, ibálla buliyóre yó muúmikká horotal gorér. Ar íbaye zodi engilla zoldittú zoldi búthor thaimoré zodi engilla no dói dói tákile, ar ítarar torfóttu zodi hára bút goríbolla zodi cómoi no dói dói tákile, muúmikká añáráttu engilla zuddó goríyore road or mazé engilla protest goríbolla añárár torfóttun engilla toiyari loiyí buli hoiyóre yó engilla muúmikká ziín niki Hefazate Islamor dua ar zibá niki zamati asé ítarar torfóttun beca beci engilla protest ókkol goríbo hoódde yián oriyó zana giyé. Ar engilla beca diyar engilla kessú Ruáinga refugee camp or bútore ettefakor sáñte muúmikká ziín niki ham ókkol óiye de asé, ar muúmikká ítarar torfóttun kucíc gorér beca diyar ítarare ziín niki engilla criminal ziín niki oinno oinno organization ókkol asé, tarár dormiyanor mazé ettefakor sáñte ham goríbolla buliyóre beca beci engilla kucíc gorér. Ar engilla zibá Mastor Dil Muhammod asé, íbar torfóttu yó beca beci engilla zasé Ruáingare ar ziín niki ettefakor sáñte milai diyé de yiánor mazé yó Ruáinga ókkole íbar hañsé cúkuriya goijjé de yiáno zana giyé. Ar hás gorí añárar uggúa bái Husén báiye zibá niki Háfez Sataulláre ziín niki engilla ziyól hánar mazé foóñsai diyé, iínore añára zoldittú zoldi añára íbar free sai, añára íbar muktizuddó sai, eén hoiyóre zasé íbar azadi sai, ar íbare íba uggúa criminal noó, íba uggúa biyaram goittá aiccé de, ar íba dabai goittá aiccé de, íba uggúa mane añára Ruáinga leader, añára íbare wafes firi sai buli hoiyóre engilla Husén Arkanir torfóttun hoódde yiáno zana giyé. Ar yar baade ziín niki engilla Bormar mazé wafes engilla zibá niki NUG asé, NUG beca beci engilla mosollar military uldha ókkolore ham goríbolla buliyóre dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol, dhoóñr dhoóñr piling ókkol kinibólla buliyóre NUG torfóttun muúmikká kucíc gorér. Ar engilla military loiyóre tará beca beci engilla uggúa hámela goríbolla buliyóre tarár dormiyanor mazé tará kucíc gorédde yián oriyó zana giyé. Ar yar baade zibá niki engilla Indonesiar Prime Minister asé, íbar torfóttun engilla Malaysiar zibá niki Prime Minister Anwar Ibrahim asé, íbar hañsé dorhás goijjé. Ar kiyá hongila hoilé ziín niki Ruáinga ókkol ar engilla hána fina loiyóre topolik far, ar engilla beca beci engilla ziín niki engilla toitta modot gorá foribó, ar yiánolla buliyóre Rohingyar mosollaré zoldittú zoldi hál goríbolla yián zasé furafuri engilla diyan dóriyoré ar engilla ham gorí zaibolla bóliyoré íbar hañsé engilla hoiyé dé íntun zana giyé. Beca beci añárar Rohingyar hálot nazuk diyanolla bóliyoré hálot beca beci nazuk. Ar yar baade Anuar Ibrahime íbaré zuab diyé dé, ér bútore zana giyé dé Rohingya ókkoloré hána finar modot gorá ókkol foóñsaibolla bóliyoré, yíanottú ar engilla oinno oinno decóttun beca beci diyan donnan beca beci behétor. Ar engilla ziín niki Amerikanor Donald Trump asé, íbar torfóttun refugee camp olla bóliyoré aró mottá engilla 10 billion foijjonto modot goríbolla bóliyoré tarár torfóttun engilla statement lekí engilla foóñsaiye. Ar engilla Bangladec loi wada namakkán diyé dé, ar engilla Rohingya ókkoloré 10 billion foijjonto modot goríbolla bóli tarár hañsé information diyé dé, yiáno zana giyé. Aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor saidé nolla beca beci cúkuriya, añárar YouTube channel subscribe goríba.